Quartararo mengatakan ia tidak punya penjelasan yang jelas mengenai kurangnya kecepatan pada balapan utama GP Australia 2025. Padahal, ia berhasil finish ke-7 di balapan sprint dan mencatatkan waktu tercepat keempat saat pemanasan. Ia menggambarkannya sebagai sesuatu yang sangat aneh. Sejujurnya ia tidak menduga balapan akan berjalan seperti itu. Ia tahu kecepatannya bagus, tetapi ia tidak tahu apa yang terjadi yang membuatnya merasakan perbedaan feeling yang begitu besar. Ia merasa tidak memiliki kecepatan di setiap putaran selama balapan, tidak bisa menghentikan motor, dan tidak bisa membawa kecepatan saat menikung. Ia menegaskan bahwa ia tidak pernah merasakan feeling seburuk itu sepanjang akhir pekan.